Azul fell-awen, axir fell-awen. Smeḥt-iyi, je vais piquer un petit peu, smeḥt-iyi mana. Juste pour secousser les choses. Wagi, c'est un message pour les couples kabyles. Je dis bien les couples kabyles i yettɛicin i tmura n Waɛraben, neɣ même en France, neɣ au Canada, là où tu vis. Bac ad d-neḥyu tameslayt-nneɣ kan, yeɛni, smeḥt-iyi, je m'adresse à ces couples. Anda tebɣuḍ tɛiceḍ. Puisque kečči d aqbayli, tameṭṭut-ik d taqbaylit, surtout le message-agi, beaucoup plus i la femme. Ay tsemḥem, ad ken-in-viksiɣ, ma bɣam ay tkerhem, kerheɣ-iyi, nekk heddreɣ ḥaca la vérité. I leɛnaya-nkent a les femmes kabyles, i leɛnaya-nkent a les couples kabyles. Ma tettɛiciḍ di Fransa, kemm d taqbaylit, argaz-im d aqbayli, mi ara d-tesɛum dderya, un garçon neɣ une fille, neɣ, mais hda-kent Rebbi, bac ad neḥyu tameslayt-nneɣ. Je ne suis pas contre les langues, sli-d mliḥ. Meqqar ṛebbi-t-id ḥala ma d 3 ans. Ṛebbi-t-id ḥala ma d 3 snin s teqbaylit. 3 snin kan, je dis pas plus. Ẓriɣ belli à partir de 3 ans, il y a les crèches, il y a, ur ẓriɣ ara nekkini ad tkecmeḍ la crèche neɣ ad tkecmeḍ winat, mais dès sa naissance, yetturebba-d alma d 3 ans, déjà ça suffit. Iɛum lxir. Ad t-id-trebbiḍ s teqbaylit ḥala ma d 3 snin. Après, ḥala ma d 3 snin, d taqbaylit kan, ulac dinna tarumit neɣ taɛrabt neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Neɣ anda tettɛiciḍ, neɣ ma l'Angleterre, neɣ l'anglais, neɣ rien du tout. Ad teẓrem amek ara d-neḥyu, après ad nuɣal d le phénomène-agi, smeḥt-iyi, qu'on n'arrive pas à maîtriser, i nuɣal mbeɛd semman-aɣ Leqbayel, Leqbayel, minorité, les Kabyles, c'est une minorité. Bien sûr, c'est une minorité. Smeḥt-iyi, mačči d ayen, parce que kunwi d Leqbayel. Kemmi d taqbaylit, argaz d aqbayli. Après, arraw-nwen, avec le temps, ça y est, ils maîtrisent pas la langue maternelle. Après, soit ad uɣalen arabisés ṣḥal hna, neɣ ad uɣalen, ẓer acu ad d-iniɣ. Non, c'est une réalité, a lmumnin. D aya kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, s wawal lɛali, win yebɣan ad yefqeɛ fell-i, yefqeɛ, d ayen yellan i d-nniɣ, bac ad neḥyu tameslayt-nneɣ. D aya. Mi yewweḍ 3 ans dayen, uniquement bac ad yeḥfiḍ taqbaylit, elle est riche. Ma yetturebba-d s teqbaylit i yesɛan 37 lettres alphabétiques, ah, c'est un grand plaisir. C'est un grand acquis pour lui. Même pour, ma yetturebba-d s teqbaylit, ama 3 ans. Après, ad ikemmel, ad yettḥfiḍ tarumit, mbeɛd taqbaylit, da kif kif, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ainsi de suite, neɣ l'anglais, neɣ l'arabe, neɣ, laisse-le apprendre toutes les langues après, à partir de 3 ans, hein. D aya kan a lmumnin i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ɛṭiken ṣṣeḥḥa imi i d-tesmeḥsem, et bon courage. Ttnadiɣ kan amek ara tt-id-neḥyu teqbaylit-agi. Voilà. Ah, llan igad ur beqqun ara imi d-heddreɣ akkagi, parce que d tidet i d-heddreɣ. Je dis bien jusqu'à 3 ans, pas plus. Uniquement s tutlayt n tyemmat. Tanemmirt-nwen et bon courage et fi laman.